Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di jamita tu partangyangan songoni nang di jamita tu hari Minggu. Di video on nang patul hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita imataringot tu jamita partangyangan. Nagabi epistel dihita di mingguta tanggal 15 Oktober 2020. Jamita pertangyangan manang epistel ima sian 2 Musa bindu 32 ayat sada sahat rodi ayat 14. 2 Musa bindu 32 ayat sada sahat rodi ayat 14. Ima taringot tu lombumas dohot rimas ni debata. Pos dorohanami naung tajaha turpuhi amanginang takas marulahulak. Dungi tajaha akka buku na boy mangurupi hita. Nang akka video tersongon video namion na mungkin boy pamurahok kita di pangaradiota. Amanginang na perjulu widahami di turpuk tahun memang saya diajari dohita marparhasayang tiki. Malah di buku endeta di dokdo pakai tikim saunari dapoton ma tuhani. Mace argado partikian. Ikut tapake tak isi manang ta ulahon akka ulahon nasitong di partikian na adong dope di pasahat debata tu hitam. Di turpuk tahun kata kunci di ayat sada alai dung diida bangsui lelengna masalah partikian dang sabar tidak ada kesabaran macai leleng di rohani nasida dinalahoro si Musa wandapoton nasida alani ima dak sabar nasida naing hatop nasida memuji debata nabi nani nasida sadiri manomba debata hobartu lomo ni rohani nasida sadiri dang manahan di partikiani hapesa sitongna pakai tikim saunari manfaatkan waktu tulaun na denggan do ima mangulahun lomo ni rohani debata dohot memuji debata alai anggo nasida asing do gabe laho mambayan debata si lebando dohot manomba debata na asing ni debata na mangulu naung paluahon nasida sian parhatobanan Misir. Taingot do ditikina martangiang Tuhan Yesus ala leleng di roha di pikiran niya kasisiani gabe tarpodum do nasida. Hape nabuhiad do pakyo di nasida tiki sambil paimahon Tuhan Yesus martangiang dinapaimahon nasida doh manian nasida martangiang laho mamakke tiki pajonokon diri tu debata. Waktu dapat membuktikan apakah seseorang benar-benar sabar atau bertahan ataupun setia. Kesetiaan kepada Tuhan. Alayang dang lapor songoni di bangsa Israel. Dang manoktong nasida hot mungkin ala nasota kasdope di tada nasida ise do di debata na manogihon nasida harwar sian perhatawanan Mesir napaduahon mungkin bisa saja tang denggan di uluhon si Harun nasida napatuluhon ay memang akka sakap na roa na jahat do dipikiri nasida ala bangso naung sega do nasida diadopan ni debata dalam tanda kutip bangso naso tarpature be ala ni takang na ala ni jogal ni rukung na. Jadi dilului nasida do debata si leban si sombaun nasida hombar tu lomo ni rohani nasida taida ma dilehon nasida do sere ni nasida akan umarga lah mambain debata na hombar tu lomo ni rohani nasida HP debata napaluahon nasida sian Mesir holan rohani nasida do dipangido roha namandok mauliante dohot mananda debata alai dak tu silau nasida dipature jala di oloi si Aaron dong muse dipature debatasi sombaon nasida hombar tu lomo ni roh nasida jala di lehon nasida akka sere na arga sian na adong di nasida. Napaduahon di turpuk tahun
taidama holong ni rohani debata. Nakpe adong rimas ni debata, manang nakpe tubu rimas ni debata, maradopon nasida. Jong mana posona si Musa. Di tonga-tonga ni debata, dohot bangsoy, mangondihon bangsoy. Siano mataida karakter ni kepemimpinan, akkana manguluhon. Musa berdiri antara Tuhan dengan bangsa itu, bukan mau membenarkan perilaku bangsa itu. Jala di hilala ibana do, natakang do bangsoy, jala maul mangului akka tona ni debata, si jogal rukung do nasida, alay jong do ibana, di tonga ni bangsoy do debata, laho marnida jala mangido asi dohot holong ni roha ni debata. Di turpuk tahun taida di istilah bahasa Indonesia Allah menyesal alai terjemahanna asi tongna asi rohani debata. Somal doi molo adong dongat tata ajari misalna taringot tu sesuatu manang ulaon na denggan aledang diulahon tadok tu ibana asi ni roha kimi daho. Jadi melalui terjemahan di bahasa Indonesia pesongon na menyesal, alai terjemahan asli marpardumuan do itu belas kasihan. Asi rohani debata marnida bangsoy, dalam arti kasihan, maka dia harus melenyapkan daksongonon nani hirim ni debata maradopon bangsoy ikon mate manasida. Alai jong si Musa mangido asin ni roha na asing. Asin ni roha dang nalahu manguhum, alai asin ni roha laho baluahon. Asin ni roha laho mangalehon tiki dope tunasida asalam mananda debata. Jong ibana mangido. Asa diingot debata dengan basana asin ni rohana. Ditangihot debata do pangidoan na dang diuhum debata bangsoy. Ama naneng buanot tatu jamita amanginang. Di partikian si sonari. Ikon hamalia ti honotta do tiki parasiat do sonari. Dilului bangso do debata Bartulomo Nurhanasida HP lupa nasida. Dak kamu mamildi tahu. Au do mamildi tamu. Dak tardului hita debata di Portibion. Napa lua hok kita. Alai molo na Bartulomo Nurhatta boy do tabai ni. Alay anggo debatana paluahok kita marhita Yesus Kristus, dak kita mamilit debatado mamilit tita. Alani isongon nang pinilit ni debata hita. Unang mahita bongot tu pangalaho songon pangalaho ni bangsa Israel, molo tubu pe parukilon, lelek pe tahilala ro pangurupion ni debata di akka hamaolotta, ikon marbenget ni roha. Jaladang patut si sombauta manang nadia pe. Asing ni debata. Napaduahon di turpuk taon, ima manangyakon, mangido, mangondihon, pasu-pasu ni debata, maradopon dongan. Maradopon hobbar jabu. Mungkin mandok mauliate do hita di pasu-pasu ni debata di ngolutta sigano pari. Alai hiado hita manangyakon, jala mangondihon hombar jabuta. Hiado hita mandok mauliate dinadungo dope hombar jabuta. Buamo lo sudungo nasida. Tong do hita repot. Aleko do hita mangadupi na masa di nasida. Diturpuk tau ditogihok kita mangundihon dongatta. Marhite na mangido asin ni rohani debata. Napatuluhon diturpuk taon taida mamuse balga niasi dohot holong ni rohani debata. Dingolutta. Dang diuhum hita di akka dosa ng tabulahon. Dia kahurangan songon jol mahita songon nang pinilit hita. Alay say di ondihod do hita di bagasan Kristus Jesus. Atong pake tikim saunari. Pake tikim saunari dapot ton matuhani nunga dipilit to. Nunga dijauho. Asa gabi rap mangulahon lomo ni rohani debata. Sa ro di ujungna. Manahan toktong marhapor siyaon di debata. Ima pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.